Pozdrav ekipa, moje ime je Njole i danas za vas imamo nešto stvarno posebno. U suradnji sa Reboot Online Games Weekom odlučili smo podijeliti više stvari. Prvobitno main nagrada bit će ovaj Xbox, to jest ne ovaj nego novi zapakirani Xbox, i podijelit ćemo još 30 utješnih nagrada, odnosno 30 Reboot Online Games Week majci. Stvari koje morate napraviti za giveaway su sljedeće: sabat se na Rebootov YouTube kanal, sabat se na Good Game Show YouTube kanal, followat Reboot Online Games Week na Instagramu i followat Good Game Global na Instagramu. Na Good Game Global i Instagram profilu imate post koji opisuje cijeli ovaj giveaway. Na njemu tagirajte frenda u komentare i napišite vaše najdraže sjećanje sa prijašnjih Infogamera. Najkreativniji komentar osvojit će ovu predivnu konzolu, a drugih 30 pobjednika osvojit će Reboot Online Games Week majice. Svi potrebni linkovi bit će vam dolje u opisu videa, a vi definitivno stavite like, subscribe-te na Good Game Show YouTube kanal, šerate svojim frendovima i osvojite ovu Xbox Series X konzolu.